علم الموروث من ثلاثة: من منحرف يغلو، ومن منتحل مبطل ينتحل، ومن جاهل يؤول ويفسر. Sesungguhnya di dalam hadis ini Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengungkapkan kekhawatiran beliau di dalam penipuan yang terjadi di dalam agama, mengatasnamakan agama dan ilmu dari 3 jenis manusia. Yang pertama adalah seseorang yang ingin melakukan pemalsuan, penyimpangan yang menyimpang dari pemalsuan dan penyimpangan dengan dalih terlalu ekstrim di dalam beragama ini. Ataupun yang kedua itu adalah dari orang-orang yang ingin memberikan pemalsuan dengan alasan-alasan yang ingin menggugurkan daripada nilai-nilai keislaman tersebut. Dan yang ketiga yang dikhawatirkan oleh Rasulullah adalah pentakwilan ataupun menerjemahkan makna dari suatu hal yang mana hal itu dikelola oleh orang-orang yang bodoh yang tidak mengerti. ومن خلال الثلاثة هؤلاء لا من غيرهم نشأ كل اتجاه مصادم لاتجاه أهل السنة ومعاكس له، ونشأت كل فتنة بين أهل السنة فيما بينهم البين. Dan juga daripada setiap kelompok tersebut timbul pergesekan dan juga frontal yang mana gangguan yang ditimbulkan dari mereka terhadap ahli sunnah, ataupun juga yang menimbulkan pergesekan antara ahli sunnah satu sama lain. وإننا لنرجو من فضل الله سبحانه وتعالى أن يرتضينا وينتخبنا لنكون من القائمين في هذا السبيل بالجهاد في سبيله تعالى. Dan kita bersama-sama berharap kepada Allah Ta'ala agar Allah Ta'ala memilih kita sekalian sebagai orang-orang yang menjalankan agama ini di jalan yang mulia ini dengan sebaik-baiknya. فندخل في عدول العصر وعدول هذا الخلف الذي نعيش فيه. Hingga kita sekalian masuk ke dalam orang-orang orang-orang terpilih di zaman sekarang ini, dan juga sebagai penerus yang meneruskan daripada jejak Nabi. ونشكر الله على ما هيأ لكم من سبيل اتصال بالعدول الماضين عبر السند ومن كثر في بلادكم هذه من العلماء ومن وفرة أهل البيت الطاهر ووفرة محبيهم من أهل العلم الصافي النقي والوجهة الصادقة. Dan juga kita bersyukur sekali kepada Allah Ta'ala dan menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para hadirin sekalian, yang mana juga dengan adanya jalan terbukanya peluang bagi kita sekalian untuk menyambung dengan sanad yang kuat ini kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan banyaknya di negeri kita ini dari para ulama, baik dari keluarga Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan dari para penerus Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di negeri Nusantara ini. ثم ما هيأ ويسر من تجديد هذه الصلات بواسطة هذه اللقاءات وقيام مجلس المواصلة بين علماء المسلمين. Juga kita bersyukur kepada Allah Ta'ala atas apa yang Allah Ta'ala telah persiapkan kepada kita sekalian daripada sambung silaturahmi antara kita satu sama lain dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan keberadaan majlis muwasalah ini, yang mana semuanya ini dengan perantara ini semua terjalin hubungan yang erat antara kita. وقد عرفتم الميزة في هذا المجلس من الحرص على صدق الارتباط بالسند. Dan kalian juga telah mengetahui kita bersama-sama salah satu keistimewaan dari majlis muwasalah ini adalah mencurahkan perhatian yang besar di dalam menjalin hubungan, mempererat hubungan dengan sanad yang tersambung dengan benar. والتسامي والتنزه عن المصارعات والنزاعات التي تحمل الناس عليها الأهواء وما يتعلق بالسياسات ومختلف الأغراض.
Dan juga salah satu tujuan daripada majlis ini hendaknya kita bersikap apik, bebenah diri, bersuci diri dari perlombaan-perlombaan yang mengajak kita kepada perlombaan yang tidak sehat, seperti menimbulkan perselisihan ataupun apa yang dielulukan daripada masyarakat berupa hal-hal politik dan lain sebagainya. Maka kita bersikap berbenah diri, bersuci diri dari hal-hal yang bisa menimbulkan perlombaan-perlombaan dalam hal yang tidak membawa kemuliaan ini. Ma'a si'atus suduri lil jami'i wa adami al-mudaddati li ahadin bal niyyatul khairi lil jami'. Dan semua itu kita lakukan bersama hati yang luas, keluasan hati kita, hingga tidak menimbulkan pertentangan secara frontal terhadap orang-orang yang berkecimpung di dalam hal tersebut, dan juga menunjukkan ketulusan kita di dalam memberikan penyampaian yang baik. Ala maslakin arafna fihi awail al-umma wa ra'ilaha al-awwal thumma sulaha'aha ala madal qurun. Yang mana semuanya itu berada di dalam suatu jalan, suatu maslak yang kita ketahui berada di jalan tersebut para pendahulu-pendahulu yang mulia dari umat ini, dan juga kaum salihin dari umat ini dalam setiap zaman mereka. Waqad sami'na ma dzakartum wa adlaytum bihi min qiyami katsirin min al-a'mal wa husuli katsirin min an-nashatat wa wujudi katsirin min al-muqtarahat wa hiya mu'asyiratu khair wa in nusiba al-but'u fi as-sayri ila majlisikum fahadha ma yalzamukum al-ana tafadih wa tadarukuh bima yuqbil alayhi. Dan kita pun juga bersama-sama telah mendengarkan daripada telah terjalankannya banyak program dan juga banyak kerja dari apa yang kalian sampaikan di sini, dan juga banyak usulan dan isyarat yang mana semuanya itu insya Allah membawa kebaikan bagi kita semuanya. Walaupun juga kita sama menyadari bahwasanya ada sedikit kelambatan di sini, yang mana kelambatan tersebut memanggil kita untuk mengejar segala keterlambatan tersebut hingga kita bisa memperbaikinya. Wa antum ta'lamun 'azamatul murad wal hadaf bil qiyam bi hadhihi al a'mal min khilal hadzal majlis. Dan kita semua bersama mengetahui betapa besar keagungan daripada tujuan yang kita tuju, apa yang menjadi tujuan daripada majlis ini sangatlah besar sekali tujuannya. Inna man yatlub ridwan Allah alladhi huwa akbaru ma yunalu dunya wa akhirah zahiran wa batinan yahibbu lahu an yujidda wa yajtahida wa yushammir wa yastarkhis kull ghali min ar-ruhi fama dunaha fi sabili tahqiq hadzal matlab. Sesungguhnya tujuan utama daripada majlis ini semata-mata mencari ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala, yang mana demi keridhaan Allah tersebut, keridhaan Allah adalah hal yang paling mulia, yang paling agung, yang paling besar, lebih daripada kenikmatan yang ada di surga Allah Subhanahu wa taala, yang mana di mata dibanding keridhaan Allah Subhanahu wa taala, maka segala pengorbanan kita enggak ada apa-apanya dibandingkan hasil yang kita capai dan kita tuju berupa keridhaan dari Allah taala ini. ولما كان المقصود في الدعوة وأنواع العبادة إنما هو الرضا عبر النبي موسى على نبينا عليه الصلاة والسلام وقال وعجلت إليك ربي لترضى. Ketika dijadikan, kita sama mengetahui bahwasanya maksud utama daripada dakwah dan segala amal kebaikan ini adalah mencari ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala, maka Sayyidina Musa, beliau bagaimana mengatakan wa ajiltu ilaika rabbi litarda, aku bersegera kepada engkau ya Allah agar engkau menjadi ridha kepadaku. Wa qala nabiyuna wa qad tahammala ramyahu bil hajari hatta sala ad-dam min aqibai in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali lakal utba hatta tarda. Dan Nabi kita Nabi Muhammad SAW tatkala menghadapi gangguan, cobaan dan lemparan dari orang-orang yang mengganggu dan melempar kepada Rasulullah SAW dengan batu hingga mengalir darah dari Nabi Muhammad, maka beliau bagaimana di dalam munajatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, seandainya engkau
tidak murka kepadaku, maka aku tidak peduli apapun yang aku raih di dalam pengorbanan, di dalam dakwah ini, aku hanyalah bertumpu kepadamu. وأن طلبنا لهذا الرضا أحب ما بذلنا فيه كل شيء قال لنا الله والله ورسوله أحب أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. Dan juga pencarian kita terhadap keridhaan Allah Subhanahu wa taala, maka dalam hal inilah Allah Ta'ala mengingatkan bahwasanya Allah dan Rasulnya adalah yang paling berhak untuk kita cari keridhaannya seandainya kalian beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. عند استشعارنا لهذا المطلوب الأعظم الذي يترتب عليه مرافقة الحبيب الأعظم صلى الله عليه وسلم نمتلئ إدراكا لعظمة ما نحن فيه. Dan juga tatkala kita membayangkan betapa besar pencarian yang kita lakukan ini, maka pun juga kita membayangkan daripada salah satu keridhaan tersebut berupa mendampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فنحتاج الآن أن نبادر ونحسن مواصلة الخطى بالثبات والمبادرة والمسارعة والمسابقة الموزونة بميزان حسن التثبت وحسن النظر ومفاقدة النية. Maka dalam hal ini maka kita menyadari betapa perlunya kita bersama untuk bersegera dan juga berbuat dan memperbaiki dan juga menyambung secara terus menerus daripada langkah-langkah yang telah kita lakukan, yang mana langkah-langkah tersebut kita langkahkan dengan segera, dengan kita berlomba-lomba di dalam kebaikan ini, tetapi perlombaan yang terukur sambil mengintrospeksi daripada niat yang ada di dalam hati kita sekalian di dalam menjalankan langkah-langkah tersebut bersama keteguhan kita dan kontinu kita di dalam menjalankan langkah-langkah tersebut. قد سمعنا ما تلي علينا من مقترحات لهذه الأشهر الستة المقبلة وهي أمور طيبة وتحتاج إلى إضافات منكم فيما يمكن أن تقوموا به. Kita bersama telah mendengarkan apa langkah-langkah yang kira-kira akan kita lakukan untuk 6 bulan ke depan, dan itu insya Allah semuanya baik dan juga perlu mungkin ada tambahan-tambahan daripada kita sekalian. وقد انضاف إلينا في هذا الاجتماع ممثلون من محافظة جديدة ما كان لهم لقاء سابق من إريان. Dan juga telah bergabung bersama kita di dalam pertemuan yang sekarang ini, di mana belum pernah tergabung sebelumnya tapi baru kali ini hadir bersama kita dari provinsi yang lain, yakni dari provinsi Irian, yaitu tergabung bersama kita dalam majelis muasalah ini. فمرحبا بهم وأمامكم أن تعلموا أنه يجب أن يصل أثر المجلس وبيان عمله إلى جميع محافظات إندونيسيا الباقية التي لم نصلها. فقد وصلنا الآن في المجلس إلى 14 محافظة فبقي 19 محافظة من محافظات الجمهورية. Maka kita menyambut kedatangan mereka dan juga tergabungnya mereka di dalam majelis ini, dan juga kita perlu memikirkan lagi bahwasanya telah untuk menyebarkan daripada majelis ini kepada provinsi-provinsi lainnya, telah tergabung dalam majelis ini lebih dari sekitar 14 provinsi totalnya, dan masih ada 19 provinsi yang belum sampai belum terlibat oleh majelis muasalah ini. فتحتاج منكم الخطة والمقترحات إلى عمل خطة لكيفية الوصول إلى بقية المحافظات. Nah, ini perlu ada langkah konkret dari kita sekalian untuk memikirkan bagaimana agar kita bisa sampai kepada sisa provinsi yang belum kita masuki tersebut. وحضر أيضا ممثل من هذه الجامعة المباركة في أيش المنطقة من سوربايا اسمها Dan juga hadir bersama kita perwakilan daripada Universitas UPN yang berada di Surabaya, ikut bersama-sama kita bergabung di dalam majelis muasalah ini. قد علمتم أن من أهداف المجلس توسيع نطاق الدعوة إلى الله والتعاون على ما يصلح المجتمع عبر الجامعات
والمدارس القائمة في البلاد. Dan kita semua sama mengetahui bahwasanya di antara tujuan-tujuan dari majelis muasalah ini adalah memperluas daripada cakupan dakwah dan kerjasama majelis ini dengan lembaga-lembaga pendidikan yang ada dan universitas-universitas yang ada di negeri kita. بارك الله في هذه الجامعة وقد قدموا أيضا مبادرة عملية واستعدوا لإقامة الدورات لمن يتعلم الكمبيوتر وما يحتاج إليه في هذا السبيل وكذلك في شأن الزراعة. Dan juga semoga Allah Ta'ala memberikan keberkahan di dalam tergabungnya universitas ini, dan juga dia telah berupaya mewujudkan suatu amalan yang sangat memberikan manfaat kepada kita sekalian di dalam mewujudkan daripada daurah pelatihan yang berkaitan dengan komputer ataupun juga dengan pertanian, yang mana semuanya ini insya Allah bermanfaat. فلابد أن ينضاف في الخطة لهذا العام سواء في هذه الستة أشهر أو الستة اللي بعدها إقامة دورة لأبناء كيائيات وبعض النجباء كذلك من أبناء المعاهد فيما يتعلق بشأن الكمبيوتر وكيفية استخدام النت والفيسبوك لتسكيره كما أشار بعض المتكلمين فيكم لمقاصد حسنة مهما استعمله الناس في مقاصد سيئة وسفلية لنستعمله في مقاصد حسنة وعلوية. Dan juga sebagaimana juga perlu kita masukkan ke dalam langkah-langkah kita ini untuk meneruskan langkah-langkah untuk 6 bulan ke depan ini, meneruskan daripada pelaksanaan pelatihan yang juga diperuntukkan untuk anak-anak para ulama dan juga orang-orang yang memiliki prestasi di dalam lembaga pendidikan dan pondok pesantren mereka, untuk diadakan pelatihan yang berkenaan dengan internet dan juga komputer ini, yang mana atau pun juga menggunakan Facebook sebagai sarana di dalam menyebarkan dakwah ini dan menjalankan kebaikan ini, untuk mengcounter daripada tujuan-tujuan yang menggunakan ini semua untuk keburukan. كذلك المتهيئون لفهم شيء فيما يتعلق بالزراعة يحتاجون أيضا بواسطة هذه الجامعة لعقد شيء من الدورات لهم في هذا الجانب، لأننا نحتاج إلى أن نوسع ما يحفظ على الناس أغذيتهم وما يكفيهم مما يتيسر من قوتهم في بلدهم، فهي من الأمور التي لها أهمية في الشرع المصون ليتيسر كفاية كثير من المسلمين بما يكون موهوبا لهم من الله في أراضيهم. Dan juga pelatihan-pelatihan yang berkaitan dengan pertanian, pelatihan ini pun juga sangat diperlukan sekali untuk di mana kita perlu untuk meluaskan di dalam pemberian manfaat kepada sekalian manusia dan daerah-daerah tertentu, di mana hal-hal yang berkaitan dengan perekonomian dan juga dengan pertanian ini untuk mencukupi keperluan ekonomi dan juga pangan masyarakat, yang mana hal ini pun juga sangat dipentingkan dan diperhatikan di dalam agama. ولابد من الاستفادة من نظام الخروج للطلاب من المعاهد في أوقات إجازاتهم الذي يأتي في شهر شعبان في كثير من المعاهد. Dan juga perlu kita menggali manfaat yang lebih besar lagi di dalam pengaturan keluar dakwah, safari dakwah yang dilaksanakan oleh para santri-santri yang ada di pondok pesantren kita, di mana mereka kebanyakan santri-santri tersebut mengalami masa liburan mulai bulan Syaban untuk waktu yang sangat panjang sekali, maka kita arahkan mereka untuk melakukan safari dakwah ke pelosok. تعلمون أن هناك لو استمر كل يرسل من معهده إلى شيء من الجهات فوائد تحصل، ولكن لو رتبنا الخروج الجميع استعرضنا المناطق واستوعبناها شيء فشيء لكان الأثر أقوى وكانت الفائدة أكثر وأعم.
Kita sama menyadari apabila santri-santri kita arahkan untuk melakukan safari dakwah ke berbagai pelosok yang berbeda-beda, itu manfaatnya besar, manfaatnya sangat banyak sekali. Namun tatkala kita atur safari dakwah tersebut dan kita penuhi suatu daerah, fokus kepada daerah-daerah tertentu, kita gerakkan semua santri kita ke daerah-daerah tersebut dengan kerjasama yang baik antara kita, maka manfaatnya akan jauh lebih luas lagi tatkala kita terfokus pada wilayah-wilayah tertentu secara bersama-sama serentak. فنعمل الخطوة الأولى، نحب من كل المعاهد التي يتم فيها خروج خارجين أن ينتخب منهم بعض النابغين فيهم عدد من كل معهد ليعقد لهم إرشادات وتوجيهات عما يتعلق بالخروج وأساليب الدعوة والتأثير وكيفية القيام بها مدة قبل الخروج، ثم كل منهم يقيمها في معهده لبقية الخارجين الذين سيخرجون. فإذا كان بيخرج من المعهد 100 أو 200 فيحضر هذه الإرشادات منهم 3 أو 4 أو 5 هم الذين سيقومون بعد ذلك بالدورة لبقية 100 وال200، يأخذون هذه الإرشادات ليبدأ روح الدعوة عندنا ينتشر وتتسم الدعوة بالالتزام بأسس وأساليب نافعة وناجعة وتنبيهات على ما يتعلق بالنيات والكيفيات والهيئات. Salah satu langkah pertama yang perlu kita lakukan di dalam pengaturan safari dakwah ini adalah pertama dengan memilih daripada orang-orang yang memiliki kelayakan daripada santri-santri kita untuk menjalankan safari dakwah tersebut, di mana kita pilih mereka, kita kumpulkan untuk kita berikan pelatihan terlebih dahulu, kita briefing hal-hal yang diperlukan mulai dari metode dakwah dan juga cara penyampaian, dan yang mana semuanya itu mereka merupakan wakil daripada misalkan dalam suatu pondok pesantren ada 100 atau 200 orang yang kita kerahkan untuk melaksanakan safari dakwah atau kursus dakwah tersebut, maka diambil 5 orang atau 10 orang dari pondok pesantren tersebut, yang mana nanti setelah mereka mendapatkan pelatihan dan briefing ini, maka mereka kembali mengajarkan, menyampaikan kepada 100-200 orang dari santri-santri yang diwakili oleh mereka, dan lalu secara serentak mereka melaksanakan bersama-sama kursus tersebut, di mana pelatihan tersebut menekankan mulai daripada iltizam kita, keseriusan kita di dalam menjalankan fondasi-fondasi yang sangat penting di dalam dakwah ini, berupa niat dan juga hal-hal menjauhi hal-hal yang tidak patut dan tidak layak, dan mana pula yang harus kita lakukan, yang semuanya ini perlu briefing. ثم ننظر ما يمكن ويتيسر لنا في الخطوة الثانية من معرفة كمية الخارجين من المعاهد ومعرفة المناطق التي حواليهم والتي يحتاج الخروج إليها، بتوزيع ذلك على شيء من النظر العام الواسع، ولكن قد يبدأ هذا العام بترتيب مع بعض المعاهد وتبقى بعض المعاهد بنفسها تخرج الخارجين، لا بأس بذلك إلى أن يتم الاستيعاب بالتدريج. Dan adapun langkah yang kedua, barulah langkah yang kedua itu berupa mencari tahu berapa banyak jumlah yang melaksanakan safari dakwah tersebut dari setiap ma'had, dan juga ke wilayah-wilayah mana saja mereka diarahkan, yang mana ini adalah merupakan langkah yang kedua. Namun langkah yang pertama itu adalah dengan untuk mengkader dan juga membimbing dan memberikan briefing kepada dai-dai tersebut. Ini langkah yang perlu kita fokuskan untuk marhalah yang sekarang ini. Daripada setiap ma'had kita berikan pelatihan dan briefing, sambil juga mereka menjalankan apa yang sudah mereka biasa jalankan dalam kursus dakwah tersebut. وفي حسن تواصلكم وقوة محبتكم في الله وتمام تآخيكم في الله جل جلاله مفتاح للنجاح الكثير. Dan juga di dalam baiknya hubungan kalian satu sama lain, dan juga eratnya hubungan yang terjalin antara kita satu sama lain, itu merupakan salah satu kunci utama daripada keberhasilan langkah-langkah yang akan kita lakukan. وفيما ذكر بعض المتكلمين فيكم
ما يبرز معاني محبتكم التي ورثتموها عن آبائكم الصالحين والعلماء العاملين، محبتكم لآل بيت النبوة، ولفت النظر إلى الاعتناء بأهل هذا البيت لنساهم في إصلاح شأنهم، يكون ذلك أرضى لصاحب الدعوة ضدهم صلى الله عليه وسلم. فهذا يمثل ذاك المسلك الوسطي المعتدل الذي قام به أهل السنة بداية من أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه إلى مشايخنا الذين أدركناهم. روى البخاري عن أبي بكر: ارقبوا محمدا في أهل بيته، وقال: لقرابة رسول الله أحب إلي أن أصل من قرابتي. وهذا يعطي معنى المسلك الصحيح الوسطي الذي لا يشاب بسب لأهل الفضل من الصحب الأكرمين ولا من سواهم ولا شيء من الابتداعات التي حدثت، فهي المحبة الخالصة الخاصة التي مضى عليها الصحابة والتابعون وتابعوهم بإحسان من أهل السنة والجماعة. فليس ذلك بغريب أن يصدر منكم، ونحن مثل هذه المحبة القائمة على الأساس القوي نقفل بها كثيرا من أبواب الادعاءات ممن بدعوى المحبة لآل البيت يخبط ويخلط ويميل إما إلى السياسة وإما يتطاول على الصحابة الكرام رضي الله تبارك وتعالى عنهم. فنقول كفوا عن هذا العوج وانظروا المحبة السمحة القويمة التي لا عوج فيها ولا أمتع ولا خروج فيها عن المسلك الثابت القويم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: من صنع إلى بني عبد المطلب معروفا فلم يكافئوه فأنا أكافئه به يوم القيامة. فإذا كان صنع المعروف بإسدى شيء من شؤون الدنيا إليهم، فكيف بالحرص على إصلاحهم وهدايتهم ليكونوا قادة في الأمة ويكونوا أهل الخير؟ ذلك معروف أكبر، فالمكافأة من سيدنا أكبر. Kemudian juga kita mendengarkan dari apa yang disampaikan dari beberapa hadirin yang mengungkapkan tentang kecintaan mereka dan juga kebersihan hati mereka dan penghormatan mereka kepada keluarga Rasulullah SAW, di mana mereka menyadari betapa pentingnya untuk memberikan kebaikan berupa penyampaian, bimbingan dan hidayat kepada mereka orang-orang yang memiliki hubungan dengan Rasulullah SAW dan memperbaiki keadaan mereka, yang mana tidak diragukan bahwasanya hal ini adalah sangat diridhai dan lebih dekat kepada ridhanya daripada sahibud dakwah ini, yakni Nabi Muhammad SAW. Dan langkah-langkah ini akan mewakili mengungkapkan kepada masyarakat tentang jalan tengah, yang mana jalan ini tidaklah berlebihan ataupun jalan ini tidak juga menganggap remeh dan mengentengkan, menelantarkan, yang mana jalan ini adalah jalan yang ditempuh dari para pendahulu-pendahulu umat seperti Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan juga para sahabat-sahabat dan para penerus-penerus mereka dari para orang-orang yang mulia, yang mana Sayyidina Abu Bakar mengatakan, perhatikanlah Nabi Muhammad SAW, yakni dengan memperhatikan keluarga Rasulullah SAW. Beliau pun mengatakan bahwasanya sungguh kerabatnya Rasulullah lebih aku cintai untuk aku berbuat baik kepada mereka lebih daripada kerabatku sendiri. Yang mana ini semua mengungkapkan daripada jalan yang benar, satu metode yang sangat benar yang merupakan jalan tengah yang tidak dinodai dengan kedengkian, pencacian ataupun juga meremehkan daripada sahabat-sahabat Rasulullah SAW. Namun ini adalah betul-betul suatu mahabbah, kecintaan yang murni tanpa dinodai oleh penyakit-penyakit yang bisa membahayakan umat ini. Dan hal ini, ungkapan yang kita dengar ini bukanlah hal yang asing kita dengar dari kalian, sebab memang ini adalah suatu kemuliaan yang memang dikenal masyarakat Nusantara ini dengan kecintaan mereka yang demikian murni, yang tulus terhadap keluarga Rasulullah SAW. Dan apabila hal ini semakin kita kembangkan dan juga kita contohkan kepada orang lain, maka ini akan banyak menutup daripada penipuan-penipuan dari golongan-golongan tertentu yang mengatasnamakan
dari kecintaan kepada keluarga Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, tetapi di lain pihak mereka memberikan pencemaran kepada tokoh-tokoh umat ataupun tokoh sahabat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka dengan kita wujudkan daripada metode yang tulus, yang mulia, yang luhur ini akan banyak menutup daripada dan membongkar daripada kedok-kedok orang-orang yang mengatasnamakan ahli bait tersebut. Dan juga kemudian juga disabdakan oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya barang siapa yang memberikan suatu kebaikan, berbuat suatu jasa baik kepada Bani Abdul Muttalib, maka apabila orang tersebut dia tidak sanggup, tidak mampu membalas jasa yang diberikan itu, maka akulah yang akan membalas daripada kebaikan tersebut. Nah, ini hanya memberikan kebaikan, hadiah, makanan dan lain sebagainya. Maka bagaimana apabila kebaikan yang dia lakukan kepada keluarganya Rasul berupa penyampaian hidayat dan bimbingan yang mana manfaat ini jauh lebih besar dan abadi. وفي خلال الخطة عندكم مجيء السيد زيد بن يحيى لإقامة بعض إيضاح الأدلة لأهل السنة والرد على بعض الشبهات. فمن الجميل أن تكون الرد على شاتمي ومنتقصي أصحاب رسول الله، ولا نذكر بعض الأسماء الأخرى، ولكن نقول رد على من يشتم وينتقص أصحاب النبي. وأي واحد بعدين يزعل يقول أنت تنتقص أصحاب النبي، عليه الحجة تقوم أولى، فيكون أبعد عن إثارة النفوس المريضة وأقوى في إقامة الحجة لمن يقبل الحجة. لو إيش عندنا رد، ما نقول رد، لا نقول على اسم شيعة ولا على اسم رافضة، ولا رد على من يشتم وينتقص أصحاب النبي. خلاص تمام. من هو يقول أنا أشتم تردون عليه، أنت تشتم خلاص. فعندنا توضيح للردود على شاتمي ومنتقصي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Di antara langkah tadi yang disebutkan, yakni kedatangannya Sayyid Zaid bin Yahya, yang mana beliau akan banyak menjelaskan daripada syubhat-syubhat yang dibawa oleh orang-orang yang gemar mencaci dan merendahkan sahabat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka sungguh sangat baik sekali apabila acara pelatihan tersebut, penyampaian tersebut dinamakan bahwasanya sesuatu yang diadakan sebagai bantahan atas orang-orang yang mencaci ataupun merendahkan sahabat Rasulullah SAW tanpa perlu kita menyebut kelompok tertentu, golongan tertentu, sebab hal ini akan justru memperkeruh daripada masalah. Namun apabila kita katakan ini adalah bantahan terhadap orang yang mencaci, terus kalau ada orang yang mau protes akan hal tersebut, kita tanya, memang engkau mencaci sahabat Nabi? Kalau engkau mencaci sahabat Nabi, nah ini semua orang sepakat, mereka tidak akan mengakui kalau mereka mencaci sahabat Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam, dan semua orang sepakat bahwasanya pelakunya ini adalah suatu hal yang tidak baik dan tercela. Namun ketika kita menyebut dengan kelompok tertentu, bantahan terhadap golongan A, golongan B atau lain sebagainya, maka hal ini justru akan memperkeruh keadaan. Tapi kalau kita bersikap seperti menyebutkan bantahan terhadap orang-orang yang memiliki sifat-sifat semacam ini, maka itu akan lebih aman, sehingga tidak memperkeruh keadaan dan lebih kuat di dalam penyampaian hujjah yang akan kita sampaikan. والخلاصة أرى أمامكم أرباح كثيرة وخيرات وفيرة إن اغتنمناها فزنا بفوز عظيم. Keringkasannya bahwasanya di hadapan kita ini ada banyak lahan-lahan yang bisa memberikan keuntungan besar bagi kita sekalian kalau kita gali dan kita kembangkan lahan tersebut. Maka ini akan membawa keuntungan besar bagi kita sekalian. ضاعفوا جهدكم واصدقوا مع ربكم وأبشروا بخيره الواسع. Gandakan kembali semangat kita, perjuangan kita, dan juga kesungguhan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menjalankan daripada hal-hal yang mulia dan baik ini, hingga kita mendapatkan anugerah yang semakin banyak dan berlipat ganda dari Allah Ta'ala. يستشعر أحدكم عند قيامه بشيء من هذه الأعمال واجتهاده فيه وانطلاقه فيه أنه حقيقة تحت مظلة للمصطفى وآله
وصحابته وسلسلة سند نور خالص إليه صلى الله عليه وسلم. Dan hendaknya seseorang tatkala dia melakukan langkah-langkah yang mulia ini, hendaknya terbayang di dalam perasaannya bahwa yang dia lakukan itu berada di bawah naungan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan di bawah naungan dan metode yang sama yang dilakukan oleh para sahabat dan keluarga Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam serta pengikut mereka yang mulia, yang mencerminkan daripada perjalanan yang mulia ini dengan murni tanpa tercoreng dengan hal-hal yang tercela dan tidak baik. ومن أدرك هذه الحقيقة لم يهب أحدا ولم يخف أحدا من الخليقة. Barang siapa yang menyadari akan hakikat ini, maka dia tidak akan takut ataupun juga tidak akan khawatir kepada siapapun dari makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala. ولم يبخل بنفسه فما سواها لنيل الاستمساك بهذه العروة الوثيقة. Dan dia tidak akan bersikap pelit, kikir, kedekut di dalam mengorbankan apa yang dia punya, baik jiwa ataupun raga, demi meraih bisa berpegang teguh dengan rantaian yang kuat ini. Tabbatallahu qulubakum wa aqdamakum. Semoga Allah Ta'ala mengukuhkan hati kita dan meneguhkan langkah-langkah kita. Akhadha binawasikum wa aydikum. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan bimbingan kepada pemikiran kita sekalian. Ilaihi ta'ala akhdha ahli al-fadli alaih. Dibimbing kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana Allah Ta'ala membimbing orang-orang yang mulia. Syarahallahu sudurakum. Allah Ta'ala lapangkan insyaallah hati kita. Thabbatallahu aqdamakum. Allah Ta'ala kokohkan langkah kaki kita. Nazarallahu ilaikum. Allah Ta'ala memberikan tatapan rahmat kepada kita. Akramakum bi qurbihi wa ridha. Dan Allah Ta'ala insyaallah memuliakan kita dengan pendekatan dan ridha-Nya. Wa iyyakum fi khawasi ansari Mustafa. Dan Allah Ta'ala jadikan kita dan sekalian sebagai anggota khusus pembela Nabi Ajral Muhammad. khairal wasi'il katsiral kabira ala aydikum wa lakum. Dan Allah Ta'ala mudah-mudahan mengalirkan segala kebaikan yang deras dan banyak melalui tangan-tangan kita kepada umat ini. Wa wahabakum mawahibuhu allati yakhtassu biha man yasha. Dan Allah Ta'ala anugerahkan kita dengan anugerah yang besar yang dianugerahkan kepada orang-orang yang dipilih. Wa ja'alakum mafatiha lil khairi maghaliqa lisyarr. Menjadikan kita sebagai pembuka pintu-pintu kebaikan dan juga penutup pintu-pintu kejahatan. Wa baraka fi ma'ahidikum wa Dan masa'ikum. Allah Ta'ala berikan keberkahan di pondok-pondok pesantren kita dan ke lembaga keilmuan yang kita pilih. Talamidatikum wal muntamina ilaikum. Dan segenap pelajar yang berada di lembaga Wa ja'alna wa iyyakum wa iyyahum fi su'ada'id darain. dan Allah Ta'ala jadikan kita semua dan mereka termasuk orang-orang yang beruntung dunia ainin di sayyidil kaunain. dan juga sebagai pelipur yang menggembirakan hati Nabi Muhammad, Thabitina ala millatih. yang mana semuanya dikokohkan langkah kakinya dalam agama Islam, Mumtali'ina bi mahabbatih. dipenuhi hati dan sanubarinya dengan kecintaan terhadapnya, Mahsyurina fi zumratih. dan semuanya terkumpulkan di barisan Nabi Muhammad. اللهم اكرمنا بذلك وسر بنا اشرف المسالك ونور قلوبنا هذه وصفها عن جميع ادرانها ورانها واجعلنا من الحاملين لرايات الهدى والحق وناشريها في جميع الابطار والصادقين معك في السر والاجهار والمتلقين منك فائض عطاياك الكبار ومنحك الغزار التي تخص بها من شئت من الاطهار الابرار الذين سبقت لهم منك سوابق الاسعاد يا ذا الاقتدار. فرج كروبنا وكروب المسلمين واصلح احوال اهل اندونيسيا وجميع المؤمنين. ادفع البلاء عنا وعن اهل لا اله الا الله اجمعين وثبتنا على ما تحب. ثبتنا على الحق فيما نقول، ثبتنا على الحق فيما نفعل، ثبتنا على الحق فيما نعتقد، واجعل هوانا تبعا لما جاء به حبيبك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم، وثبتنا على دربه وسقنا من شربه وبأصلح احوالنا كلها. بلغنا اماننا وكل من ساهم في هذه الخيرات وقام فيها بمساعدات أسعدهم بالسعادات الكبيرة وهبهم من عطاياك الوفيرة واجعلنا وإياهم من عابديك على بصيرة والداعين إليك على بصيرة منيرة. وسر بنا في أقوم سيرة واسلك بنا مسالك من أحببت وقربت في خير ولطف وعافية. على هذه الدنيا إن شاء الله ونسأل الله تعالى أن يكرم جميع الحاضرين ما هو الظاهر ويعطينا ما أمناه وما طلبناه وما رجوناه. نختم لقاءنا هذا بتحسين عظيم بحوله لا يقدر علينا ويحفظنا يحفظكم وتولانا وتولاكم ويعفو عنا أعداء الدنيا والدين على هذا النية ويجعلنا وإياكم إن شاء الله متحابين في الله متآخين فيه ثم اجتمعنا على ذلك نسأل على ذلك على خير وعافية وسعادة وهنا وطول عمر في عافية واستقامة وطاعة وعبادة ونختم بالحسنى وراض عنا في غير رضا وشفاعة بها وإلى حضرة ابن محمد صلى الله عليه وسلم.
الفاتحة. الأول الأولين آخر الآخرين نبوة المسيح رحمة مساكين رحمة الرحمين رحمة الرحمين رحمة الرحمين ارحمنا برحمة غنك عن رحمة الإسراف واجعلنا من الولاء واشغلنا ما تفرد به وغاية رضاك إنك على كل شيء قدير وبجابه والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم.